Herkese merhaba arkadaşlar. Tekopolis 2'nin 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölüm arasında ben burada bizim Blast Furnace'ın içerisine Block of Iron'lar ve Charcoal'lar koydum Block of olarak. Bunların koyma sebebi buradaki chest'i doldurmadan daha fazla eşya üretebilmek. Ayrıca buradaki Cook'oven'a şöyle bir şey yaptım. Bunun içerisine ben Basic Fluid Tank koyduğum zaman oluşan sıvıyı bunun içine aktarabiliyordu. Ve bunları ben jerrycanler yerine kullanmış oldum. Bunlar daha fazla sıvı tutuyor. Bunun sayesinde buraya daha az gelmiş oluyorum. Geçen bölümde görevlerden ilerlemiştik. Extended Crafting'e kadar gelmiştik. Ben burada respillere bakarken bir şey fark ettim. Burada Quartz Ore var. Bunu satın alabiliyoruz ve bunu kullanarak miner yapabiliyoruz. O yüzden şöyle bir tek bakalım biraz üstümüze. Buradaki Quartz Ore'u da almak istiyorum. Bunu neden alıyorum? Çünkü bunun kullanımına bakarsak tekrardan. Biz bunu Nether Quartz yaparken kullanıyoruz. Nether Quartz'ı da Refined Storage'ın kontrolüne geçerken silikon yaparken pişirerek Nether Quartz'ı silikon elde edebiliyoruz. Bu sadece seviye 7 support frame'leri istiyor. Hemen bunu buraya da kurabiliriz. Buradaki yeni oluşturduğumuz minerların otomasyonunu henüz yapmadım. Bunun sebebi de Refined Storage'a geçip ondan sonra yapmak istiyorum. Bu kuarsları da şu anda en iyi işleyebileceğimiz yer bizim Enrichment Chamber'ımız. Tek seferde 1'e 6 oranda veriyor. Birçok kuars elde ediyoruz bununla beraber. Kuarsları da pişirdiğimiz zaman silikon elde ediyoruz. Bu silikonlarla da artık Refined Storage'a giriş yapacağız. Ayrıca Refined Storage'da birçok recipe'de Quartz Enrichment Iron gerekiyor. O yüzden bundan da bol bol yapıyorum. İlk olarak yapmamız gereken şey Machine Casing. Bundan bir 6 tane yaptım. Başka makinelerde de kullanabiliriz bunu. Şimdi burada daha fazla ilerlemek için bizim Advanced prosesör yapmamız gerekiyor. Bunun yapımına bakarsak bizden Slime Ball ve String istiyor. Slime Ball yapmak için de bizim Research Duplicator'a geçmemiz gerekiyor. Şimdi Slime Ball'un yapımına bakarsak bizden Research Duplicator'dan bir tane slime istiyor en azından. Bunu duplicate edebilmek için. Slime'ın yapımına bakarsak 9 tane vine'ı yan yana koyarak Slime Ball elde edebiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu da Jungle Wood elde ederek yapıyoruz. Buradaki saplingleri birbiri arasında döndürebiliyoruz. Bundan Jungle Wood'u elde edeceğim. Daha sonra bunu büyütüp içerisinden vine düşmesini bekleyeceğim. Şu şekilde dörtlü olarak büyüttüğümde vine'ları olan bir ağaç çıktı. Şimdi bunun toplama zamanı. Shears'la bunların hepsini topluyorum. Buradaki ağaca artık ihtiyacımız yok. Bunu da kırabiliriz. Artık bununla beraber ilk slime ball'larımızı craftlayabiliyoruz. Şimdi bunu tabii ki de bu şekilde craftlamak biraz sıkıntı olur. O yüzden biz buradaki Research Paper Essence kısmını açalım. Şimdi bunun yapımına bakacak olursak bizden ne istiyor? Bizden Black Iron Ingot istiyor. Black Iron Ingot'un yapımı da oldukça kolay. Netherite ingotlar ve yanına Iron ingotları koyarak yapabiliyoruz. Bundan 4 tanesini bloğa çevireceğim. Ve artık Research Paper Essence kısmını açabiliyoruz. Buradaki Extended Crafting kısmını biraz atlamış olduk. Ama bunun respisini açabilmek için burayı açmamız gerekiyordu. Hatta buradaki görevi verebilmek için de bizden task'lerden Black Iron Ingot task'ini yapmamızı istiyor. Yani buraya kadar gelmemiz gerekiyor. Şimdi bizim Ultimate yapabilmemiz için 2 tane Elite Crafting Table'ı gerekiyor. Bunun için 2 tane Advanced ve 2 tane Basic diye gidiyor. Yani toplamda 8 tane bundan craftlamamız gerekiyor. Bunları şu şekilde Advanced'a, daha sonra Elite'e ve daha sonra Ultimate'e çıkartıyoruz. Burada görevleri yaparken dikkat edin, çok hızlı verirseniz burada görevi saymayabilir. Black Iron ingotları da üzerime alıyorum. Burada görev de açıldı. Ve artık bizim Essence kısmına erişimimiz açılmış oldu. Şimdi buradaki görevi de verdim. Ve artık Ores kısmından Essence Ore satın alabiliyorum. Bunun için bizden 12 tane tek bak istiyor. Şöyle bunları veriyorum. Ve 36 tane Essence Ore'u alıyorum. Bunu da miner'ını yapacağız. Kullanımlarına bakarsak bizden sadece seviye 8 support frame istiyor. Bizim buradakiler seviye 8'de. Hemen gidip bunu da build'ini yapabiliriz. Artık Essence Ore'u da burada otomatik olarak üretiyoruz. Bunları nasıl kullanıyoruz diye bakacak olursak bunları direkt olarak Enrichment Chamber'ın içerisine attığımız zaman 1'e 5 oranda bize Basic Ore Essence veriyor. Bunları da aldığımızda buradaki Essence kısmından ilerleyebiliriz artık.
Şimdi görevde bizden ilerlemek için 2 tane şey istiyor. Birincisi Essence Station. Yapımı oldukça yine basit. İkincisi de Essence Upgrader. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Burada görevi de tamamladık. Artık Advanced. Şimdi burada yapacağımız ikinci şey Advanced or Essence. Bunun nasıl yapılıyor diye bakalım. Bunun için de Essence Upgrader ile birlikte Basic or Essence Block gerekiyor. Böyle 8 tane de bundan elde ettim. Bunu şimdilik buraya koyuyorum. Ve şu şekilde koyduğum zaman bizim Essence'ları bir üst seviyeye upgrade'liyor. Advanced hale geliyor bununla beraber. Şimdi önümüzdeki görev Advanced or Essence Block istiyor bizden. Hemen bunu da yapalım. Şu şekilde yapıyoruz ve bunu da aynı şekilde bizim buradaki Essence Station içerisinden geçirmemiz gerekiyor. Ve Elite seviyesine kadar gelebiliyoruz bu şekilde. Ve Elite seviyesini kullanarak bizim Essence Converter yapmamız gerekiyor. Bundan da yaptım hemen. Ve artık buradaki Essence'ları kullanarak bunları Or Essence'dan Mob Essence'a çevirebiliyoruz. Şimdi Mob Essence'ların kullanımına bakarsak yine aynı şekilde bizim Research Duplicator'a ihtiyacımız var. Bunun için de 8 tane Elite Or Essence'a ihtiyacım var. Ben bunları craftlayayım geri geleyim. 8 tane Elite Or Essence'ı kullanarak da artık Essence Or Block yapabiliyoruz. Ve bunu kullanarak da Research Duplicator yapıyoruz. Bunu da buranın yanına koydum. Biz bunu ne için kullanacağız? Biz bunu Slime Ball için kullanacağız. Slime Ball'u buraya koyuyorum. Yanına da Basic Mob Essence'ı koyduğum zaman bizim Slime Ball'umuzdan artık sonsuz miktarda üretecektir. Tabii ki de buradaki Basic Mob Essence'ı koyduğumuz kadar üretiyor. String'i yapabilmek için de bu şekilde Industrial Hemp Fiber'ları yan yana koyduğumuz zaman string elde ediyoruz. Şöyle daha fazlasını craftlıyorum ve artık bunlarla beraber controller yapabiliriz artık. Şimdi ne istiyor bizden? Öncelikle Processing Binding istiyor. Bundan yapabildiğimiz kadar yapalım. 64 tane yaptık. Bunlar çoğu şeyde kullanılıyor. Ayrıca bizim silikona ihtiyacımız var. Silikon da fırında Nether Quartz'ı geçirerek yapıyoruz. Şöyle bir stack de silikon elde ettim. Ve artık bunları kullanarak Raw Advanced prosesör yapabiliriz. 62 tane bundan elde ettik. Bunları pişirmeye bıraktım. Onun yanında bizim başka şeylere de ihtiyacımız var. Böyle prosesör binding'in kullanımlarına bakarsak bizim Raw Improved prosesörde ihtiyacımız var. Bundan da bir stack yaptım. Ayrıca Basic prosesörde yapmamız gerekiyor. Bundan 34 tane yapabildik. Bunları artık fırında pişirebiliriz. Ve controller'ımızı da bunun sayesinde yapabiliriz. Şöyle controller'ı yaptık. Bu Refined Storage'ın buradaki Storage Network route'u gibi çalışıyor. Şimdilik buraya koyuyorum. Şimdi bizim ikinci yapmamız gereken şey Disk Drive. Bunun yapımı da bir tane chest, Machine Casing ve Advanced prosesör istiyor. Disk Drive'da şöyle içerisinde UI var. 8 tane slotu var ve bu slotlara diskler takabiliyorsunuz. Burada üçüncü olarak bizim grid yapmamız gerekiyor. Oluşturduğumuz prosesörleri aldım. Bu şekilde bir tane Construction Core ve bir tane de Destruction Core yapıyorum. Onun yanında zaten Improved prosesörleri yapmıştık. Gerekli her şey var ve grid yapabiliyoruz. Ve ben bu grid'i direkt olarak Crafting Grid'e yükseltmek istiyorum. Şu şekilde koyduğumuz zaman Crafting Grid elde edebiliyoruz. Normal grid'in içerisinde buradaki Crafting kısmı yok. Sadece üstteki eşyalara ulaşabileceğiniz UI var. Ama alt tarafın gelmesini istiyorsanız bunu Crafting Grid yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu açtığımızda herhangi bir depomuz yok. Çünkü buraya disk koymadık. O zaman diskleri yaparak devam edelim. Şu şekilde bir craft'ı var. Ve ben bundan direkt olarak 27 tane yapmak istiyorum. Tabii ki de silikonumuz bitti. Bunu 27 tane yapma sebebim de şu. Ve 2 tane daha yapalım. Bunları biz upgrade ederek gidiyoruz. 1K'dan 4K'ya, 4K'dan 16'ya, 16'dan da 64K'ya çıkartabiliyoruz. Yani 64K ne demek? İçerisinde 64.000 tane eşya tutabiliyor demek. Ben direkt olarak 64.000'liği yapacağım. Şöyle 16K'lıkları da yapıyorum. 3 tane 16K elde ettik ve bundan da bir tane 64K'lık storage part yapıyoruz. Storage part'ı da bu şekilde birleştirip 64K'lık storage disk elde ediyoruz. Bunu koyduğum zaman artık burada 64.000'lik bir depomuz var. Tabii ki de henüz içerisine item atamıyoruz. Bunun sebebi de
Buna enerji vermediğimizden dolayı. Şimdi ben burada artık buradaki bizim kablolardan kurtulup mekanizmin kablolarına geçmek istiyorum tamamen. Böyle bir stack bundan yaptım ve bunu ben Ultimate seviyesine kadar upgradeleyeceğim. Bu şekilde elitleri yaptık ve son olarak da bunları bu şekilde Ultimate'e çıkarmış oldum. Şimdi ben bu kabloları yerinin altından, yani buradaki platformların alt tarafından geçirmek istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Angel Ring yapmamız lazım. Geçen bölümlerde açmıştık. Şimdi Blaze Dot'un yapımına bakarsak bizden Blaze Powder istiyor. Blaze Powder'da Pulverizer'da Redstone Flux Coil'i geçirerek yapabiliyoruz. Bir 64'lük Redstone Flux Coil yaptım. Ve bunu gelip buradaki Pulverizer'ın içerisine atıyorum. Bize Blaze Powder veriyor. Bu şekilde bir 64'lük elde ettik bundan da. Ve bunu Metal Press'ten geçirmemiz gerekiyor. Ama bizde sanırsam Road Mold yok. O yüzden bir tane Road Mold'u da yapmamız gerekiyor. Ne istiyormuş? 3 tane Steel Plate ve Engineering Wire Cutters istiyor. Zaten Engineering Wire Cutters'ımız var. Sadece Steel Plate yapacağız. O da burada sistemimizde varmış. Hemen onu da bunun içerisine koyalım. Ve bununla beraber Road Mold'unu da elde etmiş olduk. Artık buradan ben Blaze Powder'ları geçirdiğim zaman bize Blaze Rod verecek. İlk Blaze Rod'umuzu da bu şekilde elde ettik. Ben bundan bir tane buraya bırakmak istiyorum ki ilerleyen zamanlarda bunu Research Duplicator kullanarak çoğaltabilelim. Aynı şekilde bir tane Slime Ball da bırakmak istiyorum buraya. Elde ettiğimiz eşyaları hemen birer tanesini oraya kenara koyalım. Şimdi bize ikinci olarak ne lazımdı? Feather lazımdı. Feather yapmak için 5 tane string'i bu şekilde birleştirerek elde edebiliyormuşuz. Bundan bize 2 tane lazım şu anda. 2 tane Feather da elde ettik. Ve artık Angel Ring yapabiliyor olmamız lazım. Neyimiz eksik? Ortadaki Diamond Ring'imiz eksik. Bunun için Diamond Gear istiyor bizden. Diamond Gear'ı da Metal Press'in içerisinde yapabiliyoruz. 4 tane Diamond'a ihtiyacımız var, üzerimizde var. Hemen buraya Gear Mold'unu takıyorum. Diamond Gear'ı elde ettim. Onun haricinde 4 tane Block of Diamond gerekiyor. Onu da elde ettik. Diamond Ring'i yapabiliriz şu anda. Ve bunu da Angel Ring'e direkt olarak yükseltebiliriz. Ve bunu sağ tıklayarak Cryo slotuna taktığınız zaman artık Creative Flight yapabiliyorsunuz. Tabii ki de Creative Flight yapmak için bizden XP harcıyor. Alta bakarsanız XP'miz yavaş yavaş azalıyor. Bunu ben direkt olarak böyle değil, bunu upgradeleyerek kullanacağım. Buradaki Leadstone Angel Ring'i yapabiliriz şu anda. 2 tane LED blok istiyor bizden. Bu şekilde Leadstone kısmını yapabiliyoruz. Bu da bizim enerji kullanarak uçmamızı sağlıyor. Xper'ine enerji kullanıyoruz. Ve artık bunu şarj edip uçmaya başlayabiliriz. Şöyle bakalım, içerisine 2,5 milyon enerji alabiliyor. Ben bunun dolmasını bekleyip geri geliyorum. Bunu doldurdum. Artık bakalım nasıl uçabiliyoruz. Bu şekilde Creative Flight'a enerjili şekilde ulaştık. Tabii ki de şu anda enerjisi hızlı hızlı gidiyor. Bunun daha sonraki bölümlerde seviye atlatacağız. Hardened, Reinforcement ve Resonance seviyesine kadar çıkartabiliyoruz. Bunun içerisinde daha fazla enerji deposu oluyor. Ve ben şimdi bunları kullanarak bizim buradaki enerji kablolarını mekanizmin enerji kablolarıyla değiştireceğim. Buraya kadar bir tane hat çekeceğim ve buna enerjisini bağladığım zaman eşyalarımızı bunun içerisine taşıyabileceğiz. O zaman ben bunları ayarlayıp geri geliyorum. Bu şekilde alt taraftan enerjisini bağladım. Enerji kablosunu ben buradaki bizim Flux'in altına bağlamıştım. Bunun alt tarafına output verirsek artık buranın içerisine enerji dolmaya başladı. Bu arada bu kabloların çok büyük bir depolaması da var. Şöyle bakarsak tanesi başına 3,27 milyon enerji depolayabiliyor. Ve biz bundan birçok koyduğumuz için bunun şu anda 268 milyonluk bir enerji deposu oldu tüm kabloların toplamda. Ve artık sistemimize gittiğimizde crafting gridimiz çalışıyor, bunu görebiliyoruz. İçerisine de eşyalarımızı atabiliyoruz. Şimdi artık buradaki ben diamond chestleri kırıp bunların hepsini bizim sistemin içerisine aktarabilirim. Hepsini buraya aktardığımız zaman sadece 10.600 tane eşyayı buraya aktarmış olduk. Yani sadece %16'lık kısmını doldurduk. Şimdilik bunu kapatmıyorum. Çünkü bu bizim buradaki sisteme bağlanıyor. Onun içerisinden eşya çekmek istediğim zaman buradan alacağım eşyaları. Daha sonra oradaki sisteme Refine Storage'ın External Storage'ını bağlayacağız. Hatta direkt olarak şimdi bağlayabilir miyiz? Aslında direkt olarak şimdi de bağlayabiliriz. Garip. Burada bir bug var sanırsam. Neden ben burada craft yapamıyorum şu anda? Bir bakalım. Normal craft koyduğum zaman bu şekilde Destruction Core'u veriyor bana. Ama buraya koyduğum zaman Destruction Core'u vermiyor. Başka bir şeyin craftını yapmayı deneyelim. Mesela Stone Brick yapmaya çalışalım. Stone Brick yapabiliyorum.
Ama burada Refined Storage'ın craftlarını yapamıyorum nedense. Ben bu sorunu modpack yapımcılarının Discord'unda sorduğum zaman sorunun farkındayız. Buradaki sorun oyunun game state'leriyle, yani biz Refined Storage'ın gate'ini açıyorduk mesela, o bir game state olarak geçiyor. Refined Storage'ın game state'lerle çakıştığını ve developerların 1.19'u daha fazla update'lemediği için bu sorunun hiçbir zaman fixlenmeyeceğini, yani çözülmeyeceğini söylemişlerdi. Ama update yaptığım zaman buradaki sorun çözüldü. Sizin de böyle bir sorununuz varsa modpack'i update'leyebilirsiniz. Videoyu durdurdum. Modpack'e bir update gelmiş. Yani bu modpack tamamlanalı uzun bir süre olduğu için update'lere bakmamıştım ama bu arkadaşlar, yani Tekopolis 2'nin yapımcıları Tekopolis 3'ü de yapmaya başladı. Bununla beraber Tekopolis 2'yi de güncellemişler. 2 tane güncelleme gelmiş. En son sürüme geçtiğim zaman artık Refined Storage'da buradaki respileri de yapabiliyorum. O zaman External Storage yaparak devam edelim. Destruction Core'u tamamladık. Bize bir de Construction Core'u gerekiyor. Bunu da yaptık. Şöyle bakalım. Burada ufak bir hata daha çıktı. Neyse, görsel bir hata, çok sorun olmayacaktır bizim için. Cable yapmamız gerekiyor. Birçok cable yaptım. Ondan sonra bir tane de external storage yaptım. Bu external storage'ı ne yapacağım şu anda? Biz burada hatırlıyorsanız bizim buradaki driver controller'ı Simple Storage Network'a bağlamıştık. Artık bunları kırabilirim. Ve bunlar yerine artık bizim Refined Storage'ın kablolarını kullanabiliriz. Buradaki enerji kısmını ben birkaç blok aşağıya almak istiyorum. Şöyle bir tane cable koydum buraya. Daha sonra controller'ı buraya bağlayacağım. Bunun sebebi de bunun diğer yüzlerinin kapalı olmasını istemiyorum. Yani buradan ben kablo ile beraber o tarafa doğru gidebileyim. Ayrıca şuradaki platformu da artık kırabiliriz uçabildiğimiz için. Buradaki driver controller'ın önüne kadar kabloyu çektim ve bunu bağladım. Şimdi burada priority'yi, yani öncelik kısmını ben yüksek vermek istiyorum ki sistemin içerisine herhangi bir eşya attığımda önce buraya gidebiliyorsa buraya gitsin. Gidemiyorsa ondan sonra disklerimizi doldurmaya başlasın. Artık burayı da kırabiliriz. Buna ihtiyacımız kalmadı. Hatta tam ortada olsun diye şunu da bir blok dolu almak istiyorum ben. Ve artık burayı da kapayabiliriz. Burası tam platformun ortasında duruyor artık. Şimdi external storage'ı da oraya bağladığımıza göre oradaki sistemdeki tüm eşyaları da burada görmeye başladık. Şimdi bunu yaptığımıza göre ben direkt olarak Refined Storage'ın crafter'larına girmek istiyorum. Şöyle bir miktar bunlardan craftladım. Ve artık ilk crafter'ımızı da yapmış olduk. Şimdilik bunu bunun arkasına bir yere koyacağım. Şu anlık çok bir önemi yok. Bundan sonra bir de bizim pattern grid yapmamız gerekiyor. Şöyle tekrardan bir tane daha grid yapıyoruz. Ve bunu pattern grid'e çeviriyoruz. Tabii ki de bir tane de pattern istiyor bizden. Bu şekilde pattern grid'e çevirdik. Bunu da buraya koyduğum zaman artık burada bir crafting patternlarını öğretebileceğimiz bir kısım var. Böyle bir miktar daha pattern yapıyorum ve bunları bizim buradaki pattern grid'in içerisine koymamız gerekiyor. Benim burada ilk öğretmek istediğim şey pattern'ın kendisi. Bu şekilde öğretiyoruz. Tabii ki de bunun için bunları kullanmayacağım. Normal glass'ları kullanacağım. Ben buradaki resipleri normal Minecraft'ın glass'ı ile vermek istiyorum. Ayrıca bunu yapmak için Quartz Enrichment Iron'ı da öğretmemiz gerekiyor sisteme. Bu ikisini öğrettiğim zaman arkadaki crafter'a koydum. Ve artık pattern craft'ı istediğimizde otomatik olarak yapabilecek bunu. Şimdi burada bir kolaylık daha var. Eğer biz bir exporter yaparsak ve bu exporter'ı ben buradaki pattern grid'in arkasına koyarsam buranın içerisine otomatik olarak pattern koymasını sağlayabiliriz. Tabii ki de bunun için öncelikle crafting upgrade yapmamız gerekiyor. Crafting upgrade için öncelikle normal upgrade yapmamız gerekiyor. Bu upgrade'i de crafting upgrade'e çevirebiliyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben buranın içerisine crafting upgrade'i koydum. Ve sonra dedim ki buranın içerisine pattern'ı craftlayarak koy. Bunu yaptığım zaman buradaki 46 sayısı gitgide tek tek craftlayıp attıracaktır bunu. Yani tek tek elimizle her seferinde pattern craftlamamız gerekmeyecek. Ayrıca ben buraya crafter'ını da koymak istiyorum. Onu da yapım şu şekilde. Bu arada şuradaki mavi kısım bizim craftını bildiğimiz şeyleri gösteriyor. Yani biz 4 tane varsayılan Enrichment Iron'ın yapımını biliyoruz. Bunu gösteriyor burada. Neleri bilmiyor? Şu üçünü bilmiyor. Ve ayrıca Machine Casing'i bilmiyor. Machine Casing'i de direkt olarak öğretebiliriz. Destruction Core, Construction Core, bu ikisini de öğrettim. Buradaki Advanced prosesörü öğretmiyorum şu anda. Bunun sebebi de bu. Bir smelting resipisi, yani bir fırında pişirmemiz gerekiyor bunu. Şimdilik bunları koyduğum zaman artık crafter yaptırabiliyor olmamız lazım. Bir tane crafter da bu şekilde yaptırdım. Bu crafter'ı biz direkt olarak upgrade'leyebiliriz. Iron Crafter, Gold Crafter, Diamond Crafter diye bunların upgrade'li versiyonları var. Bu şekilde Iron Crafter'a çevirdim.
Burada daha fazla ilerlemek için neural prosesör yapmamız gerekiyor. Bunun yapımına bakarsak yine yapımı kolay bizim için. Bunu da kenara ekliyorum. İleride bunları upgrade'leyebiliriz böyle. Şimdilik Iron Crafter bizim için yeterli olacaktır. Onu da buraya koydum. İçerisine pattern'ları koydum. Bunu gördüğünüz gibi daha fazla slot var. 3 kat daha fazla slotu var. Ayrıca buradaki Iron Crafter'ı da sisteme öğretebiliriz. Bir tane de chest'e öğretmemiz gerekiyor. Direkt olarak bunları ben loglarla öğretmek istiyorum. Ama oak loglarla öğretelim. Şu şekilde chest'ini yaptık. Bunu da öğrettik. Şimdi burada bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Bizim buradaki sistemdeki odunları göremiyoruz. Çünkü oraya bir external storage bağlamadık. O yüzden bir tane daha external storage craftlayalım. Onu da buraya bağlıyorum. Bunun kablosunu da buradan çekebiliriz. Bu arada şuradaki Angel Ring'imize arada bir bakmamız gerek. Enerjisi biterse boşluğa düşeriz. Bunu da şu şekilde sisteme bağladım. Artık bizim Refined Storage sisteminde odunları da görüyor olmamız lazım. Burada odunlar da var. Böyle bir bakalım Iron Crafter istediğimizde herhangi bir sıkıntı çıkıyor mu? Herhangi bir sıkıntı çıkmadan Iron Crafter'ı yapabildik. Şimdi bunu neden yapıyorum? Şimdi bizim burada makinelerimiz var bildiğiniz gibi. Ben bunların arkasına crafter koymak istiyorum. Ayrıca ben buraya bir interface de koymak istiyorum. Burada kaç tane makinemiz var bizim? 7 tane makinemiz var burada. O yüzden 7 tane crafter yapacağım ben buraya. Böyle 6 tane daha craftını veriyorum. Artı bir tane de crafting upgrade yapmam gerekiyor. Ve son olarak da bir tane interface craftlamak istiyorum. Bunun için bizden bir tane exporter, bir tane de importer istiyor. Exporter'ı şu şekilde yaptım. Importer'ı da yaptım. Artık bunları interface'e çevirebiliriz. Buradaki exporter eşya koymaya, importer da bloktan eşya çekmeye yarıyor. Hatırlıyorsanız biz burada import cable'lar kullanmıştık. Import cable'lar buranın içerisinden eşya çekmeye yarıyordu. Buradaki importer da aynı mantık. Exporter da buranın içerisine eşya koymak isterseniz kullanılabileceğiniz bir şey. Bu şekilde interface'imizi yapalım. İlk olarak otomatikleştirmek istediğim yer burası. Buraya bir tane interface koyuyorum. Bunu bilerek bir tane aşağıya koydum. Çünkü buna kablo bağlamam gerekiyor. Ve bunun içerisine crafting upgrade'i de koyuyorum. Şöyle biraz quartz enrichment iron craft'ı verelim. Bununla beraber cable yapacağım. Bu cable'ları da artık bizim oradaki sisteme doğru götüreceğim. Biz buraya kadar kablo çekmiştik. Ben bu kabloyu direkt olarak bu şekilde devam ettirip oradaki sisteme götüreceğim. Bu şekilde bunun alt tarafından da kablosunu bağladım. Artık buradaki kısma istediğimiz craft gelecektir. Şimdi ben bunların arkasına, yani şuralara crafter'ları koymak istiyorum. Tabii ki de bunların yönü şu anda yanlış oldu. Onları düzelteceğiz. Buradaki kablo olduğu için onları düzeltemiyorum şu anda. Onu da şöyle yapalım. Refine Storage'ın direncini craftlıyorum. Ve bununla giderek buradaki crafter'lara sağ tıklayarak yönünü değiştirebiliyoruz. Bunların hepsinin yönünü değiştirdim. Buradan bir tanesini de altını kırıyorum ki buradan tekrardan kablo çekebilelim. Ve artık buradaki crafter'lar da çalışabilir hale geldi. Şimdi bildiğiniz gibi bunun içerisinde biz craftladığımız şeyleri direkt olarak bunların içerisine çekiyorduk. Onu değiştireceğim biraz. Nasıl yapacağım? Şimdi buradaki Laser Nord'un biz Nord tarafından, yani burada şu kısımdan bakarsanız Nord tarafı bu taraf. Nord tarafından eşya koyacağız. Ve ben bunu diyeceğim ki 15. channel'dan koy. Buranın üst tarafından da eşya çekiyorduk. Bu çektiğimiz eşyaları direkt olarak 15. channel'dan çekmesini istiyorum. Buradaki interface'in içerisine koyacaktır bunları. Ve ayrıca buranın Nord tarafına bir tane daha item card koyuyorum ve bunda extract diyeceğim. Yani buranın içerisindeki eşyaları çekmesini isteyeceğim. Peki buranın içerisine ne koyacağız? Buranın içerisine enrichment redstone'ları koydum mesela. Aynı şekilde enrichment diamond bundan da yerleştireceğim 1.64'lük şeklinde. Şimdi bunların craft'ını öğretmemiz gerekiyor. Bizim buradaki sisteme gidiyorum ve buraya diyorum ki ben 9 tane redstone'dan 9 tane enrichment redstone yap. Daha önceki seriyi izlediyseniz bunu neden yaptığımı biliyorsunuzdur. Ama izlemediyseniz şöyle anlatayım. Bizim buradaki makineler ultimate seviyesine çıkardığımızda tek seferde 9 tane craft yapabiliyor. O yüzden ben bunları 9'lu koyuyorum. İkinci yapacağımız şey diamond kısmı. Üçüncüsü enrichment obsidian. Ve dördüncüsü de enrichment karbon. Bunu steel yaparken kullanabiliyor olmamız lazım ama şu anlık steel'ı burada üretiyoruz. Ama illaki bir SP'de işimize yarayacaktır. O yüzden koydum. Burada tek yapmadığımız şey Refined Obsidian Dust'ın nasıl yapıldığını öğretmedik. Onu da şu şekilde öğretelim.
Obsidian Dust'tan Refined Obsidian Dust craftlayabiliyor. Tabii ki de burada Obsidian Dust'ı da öğretmemiz gerekiyor. Enrichment faktörünün arka kısmını import olarak belirledim. Ve bununla beraber gördüğünüz gibi burada oluşan craftlar direkt olarak buranın içerisine gidiyor ve buranın alt kısmına doluyor. Mesela diyelim ki ben buradan biraz enrichment redstone aldım. Gördüğünüz gibi bunun içerisini doldurmaya başladı bu kısımda. Burada oluşanlar da otomatik olarak burayı dolduracak. Yani bu ne demek oluyor? Bizim burada koyduğumuz enrichment eşyalardan 64 tanesini burada tutacak her zaman. Ve bu tuttuklarını da buradaki infusing faktörlerin içerisine aktaracak. Yani buradaki sıvıları tamamen otomatikleştirmiş olduk bununla beraber. O zaman bu bölümümüz bu kadar olsun. Bölüm arasında ben burada gördüğünüz tüm kabloları bizim mekanizmin kablolarıyla değiştireceğim. Yani universal kablolarla değiştireceğim. Ve burada gördüğünüz gibi biz bu kabloların içerisinde çok fazla enerji tutabildiğimiz için enerji depomuzu tamamen bitirmiş oluyoruz. Yani buradaki depoya gelip bakacak olursak bunun içi tamamen boş. Neden? Çünkü alttaki enerji kablolarının içerisini doldurmaya çalışıyor. Önümüzdeki bölümde belki Pavağan reaktörlerine girip buradaki sorunu da çözebiliriz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.